Tikhona lenye into lekufuna ukuthi unake nje na umuntu na uphila. Unake nje. Awucabanga nje ungena ekhumbini igcwele lekhumbi. Phela mina ngihle ngihamba nangekhumbi. Ufune kubona labantu. Ungena ekhumbini igcwele, ungena lijaha liphethe iKiss 3 twice 2 piece KFC. Uhlala le ngasefastileni uyadla ncafu. Uzubhasha ngisho nemathambo wakhipha ngelifasteli uhleli ngasefastelweni. Uyajinga. Bonke labantu laceleni kwakhe kuhleli isisi unemntwana, lo mntwana uyakhala. Ukhaliswa ngokuthi uva kunuka na inyama. Uyadla lo mfana udla 3 twice 2 piece uyadla mncam. Ujike emathambo uvula ngelifasteli. So uthi kona indvodza yakusasa leyo. Indvodza yakusasa leyo. Lelethenga iKFC yongena ekhumbini ivule. Umuntu nje noma ngabe wesifazane nje nasi ngikhuluma iqiniso. Noma ngabe wesifazane bathi angixolela labatawuva ngazi ukuthi ngikhuluma ngabe upha ngikhuluma iqiniso. Noma ngomuntu wesifazane nje angene ekhumbini aphethe inyama ayivule le nyama la ekhumbini adle lambi kwebantu. Kunginika sifundo lo ukuthi kunenkinga la. Utasentani sidli. Ngona umsokutshengisile nje siyena usidli. Mina la ngibuya khona makwangifundisa ukuthi na uvula na ungena ekhumbini uphethe kudla wakuvula lokudla lokho. Phani bonke labantu labalakhathe ekhumbini. Ungadli wena labantu babenzile bangadli. Banganukelwa abantu iKFC wena uyadla. Lekusho kuthini? Umuntu ufundisekile nje uyathi ukuthi nangithenga noma ngabe sengijake kwani ngihamba ngohlala phansi lapha ngidle ngicethe nangabe ngingena ekhumbini noma ngangilambile ngiyayivala lento yami ngiyoyivula lembili la ngiyakhona leni ngeke ngivule kudla ekhumbini ngoba ngentela lo mhle ngihleli eceleni kwakhe kathe akugcina kudla uyakufisa sengimnukisela lokudla ke mina ngisho ukuthini uthi no ujayibuka nalapha la kadla khona inkosi yami badla silumbi phela athi ncafa yeke adle lenyama ayishiye lenye kulamathambo kuba ungaze umcele ezingicela ukugolekela lamathambo esisi mbuthe lamathambo ukhiphe lenyama uyikhiphe ngemlomo ngoba bona bajayele ukuthi badla ngefork and knife kanti sini fork and knife ifork nayi fork yethu knife nayi uzufisa kumentela le fork and knife mentele ngiyafoka ngiya-knife mina lambi kwakho Astinake into lesitentawo. Angisho ukuthi mina abantu abangadli. Kepha nje ngikhuluma iqiniso ngicabanga ukuthi nalabaningi labangavumelana nami noma labangeke bangivumele. Batayibona lento ukuthi maye lento lena ikabi. Ungena ekhumbini umuntu wesilisa uvule iKFC uyadla. Lo mnye laceleni kwakhe kunamake ugone umntwana uyadla yena laceleni. Hayibo. Ngiyabona khona phela buntu ukuthi buqala lapho. Lo mnye nje asinakeva ke selendlala ingiphethe. Noma ngabe ngithuphisa asinakathi. Akhamla nike lo mntwana. Akhamle futhi anike lo maka. Imaka ngingadli ngedwana sidla sisherish. Uyini sengabi ngiyeva ukuthi yathi ngiyagula phela sekufika isikhathi sekuthi nginathe amaphilisi manje kubi. Lokuthi sekungibambela khumbini kusho kuthini kusho ukuthi angisale ngitama ukuthi lo la eceleni kwami uyathi kusilento lo into akulo eceleni kwakho lo la ngemuva nelo la ngembili uyakubaguquka abantu nawo into lendle bafuna ukukubona babuke lo buso baze bakubutela abanye wakabani wena buntu lobo ngafu umuntu uyadla lo mnyongozo uthathele iKFC jikele ngaphandle kwefasteli ngibona ukuthi lo muntu angasinukisela inyama la khathe emotweni leni yena zonukisa inyama nje asibiyele lemva sibuyise buntu na ungena ekhumbini uphethe kudla noma ngawuyeva athi indlala ngamanye lekhumbi ihambe nangabe yegcina ngci vele kufuna uhambe ngayo lo tawuhlala eceleni kwakhe seyisayeka ukuthi lo muntu kufuna umuphe leni ngoba ngeke uvule inyama inuke udle wedwana ngeke lo laceleni ufuna umuphe ngeke ubaphe bonke kepha lo laceleni muphe kumane kwale yena ke futhi lo munye uzumncenge ukuthi angeke ngidle mina ungadli wena batawuthini labantu mina sebatangibuka kabi mina ngifuna ngihlushwa nginasiso ngifuna nginathena ngemaphilisi ami mane sesimo ngicela mane uyithathe ke lo mnyala ngemuva athi mane ungigamlele mina uyamgamlela uyamnika umnika nelipalish noma ima chips yamnika noma ngabe semabili ke
noma ngabe chips linye nje uyamnika lo usuyancafuta nje nawe uyadla uyancafuta yena wena uyadla kukhulu kwakona lokho ngiko baze bakhulume ngesingisi neBhayibheli lisho njalo I am my brother's keeper ngeke ngidle angadli yena ngiyamnaka sikhutsata lokhu umnyaka usaqala umnyaka omusha akube njalo akube kuhle kubuntu lo kwenta ukuthi ngelinye ilanga uthi na uthi uyagibela ekhumbini uhlala eceleni komuntu umuve lomnye sekakhala athi hawu Nkosi yami ngiyagibela nje na ekhumbini ngabe ngidakwenda njani kanti wena kwenteke unako lokulunako so khipha uyambuya uyathi sisibusiso lokhipha imali uphe umuntu noma ubhadalele umuntu loseceleni kwakho lesibusiso lesifike ngalelo langa lo thank you lo ngiyabonga latamusho lo muntu ukhona lomnye umuntu lo ukhanza ukuthi utawuthi ngiyabonga kanza kusho yena kusho ingilosi letla kuyi igijima ingilosi tiyele tiyobika uthi wetonga etono labe kanado siyaqolela inhlupheko labe kanado siyadiqhweshisa awuyathi breakthrough yakho uthi iyofika njani iyofika ngani naka asiyekele ukuthi ibhovisa Steve ethi nethi sibobani